Biden fer camia un sirene be transporta apoi umanitariu ba Gaza se toia lor un ruane laran. Presidente dos Estados Unidos da América, Joe Biden, fez cata caminhão nebe transporta apoio humanitário a Gaza, seito ia horas ronulo restinhat, tohat nulo restinualo nilaran. Biden halu declaração ne, bain hira sorumalu hol líder União Europeia sira, ia Casa Branca, huri discute con abafuno ia Medio Oriente. I believe you'll see that... Hau fiar cata que me se hare, hau etan compromisso se ama Israel no presidente Egito Qatar, pasazen sena cloque. Estrarane tem que halu filafale. Tamba ia kondisau nebe ATBs. No hafiar kata ki oras ronulu resingha to hat nulu nilaran, kareta ronulu nebe transporta azuru monetaria seto. Obrigado bai mihutu. Grupo Islâmico Palestina Hamas ataca Israel e haloron hitu fulang outubro, odi hamate ema rihun dia resin, principalmente ema civil sira. Huidane, Israel lança contra-ataque, bombardeio ba Gaza, o ataque aeron, odi hamate ema Palestina rihun hat resin, inclui la pare kik atus ba atus ia Gaza, tur informação husi Ministério Saúde Palestina. Atenção internacional foca liu bazura Gaza, liu husi ponto acesso nebe la controlado husi Israel, nemak husi Rafa ba êxito. Biden nebe ba visita Israel ia quarta-feira semana ne, mosu ho promessa ida ho Israel nebe permiti, odi haruka apoio humanitária nebe limitado husi êxito, nobele garante katak azuda refere la toba Hamas.